mo lebitsong la ntate morwalo me a galang ke a le amogela bana ba ntate primaring ena letsatsing le lekgethwa e leng letšatši le kgethetsweng ke mong mme a le kgethela bana ba hae ka lerato la hae go bana ba gagwe mme le ge a ne a tseba gore ke letšatši le lekgethwa la sabata letšatši le thomileng maabane ka Friday ge letšatši le sobela mme letšatši leng le tla felela ka moso letšatšing la Sontaga ga letšatši le tlhago ke letšatši lewe bajuta ba ile go ba le tšhentšha ka go rata tšhalete ba le tšhentšha ba le dira letšatši la mmereko ba le khansela go ba letšatši la modimo ba le dira letšatši la mmereko mme ba ikgethela letšatši la Sontaga gore ke lona letšatši la modimo e le ge ba ba leka go ikopeletša se sengwe ka potleng morago ga ga ba lemogile gore ye mengwe ya mesebetsi e ba e dirileng ga ya felela ka Friday le ba oketša letšatši le go be go swanela go ya ka hlakoreng la bona gore ba oketše go swana ge e le gore motlho mongwe e batla ba dudule taka mme ba bona e sa felela gore ba išomiše ba ikupetša ka santa gore mosong wa sabatha tsumo la tla mo tsoge e sa le metsi ba gone go diriša ke ka mo ba ile ba feleletša diabolosi a kena ka gare ga bona a ba šomiša gore ba utlwe letšatši le la modimo le letšatši le lekgethwa letšatši la sabata mme ba dire letšatši la mošomo ba tšea letšatši la Sontaga e leng letšatši la mathomo la beke ba le dira gore ke letšatši la go khutša na go tlhatswiwa taba e bokae ge o kena mo sekolong sefe kapa sefe gona mo lefatsheng la gabo re ka mo South Africa mo wa lata class ya grade R e leng class eo e lengwe ya mathomo-thomo ya go preparela ngwana gore a kene ka gare ga sekolo mme wa re ge o kena ka gare ga class ya grade R wa re ge o kena ka gare ga class ya grade R wa re nne ke kgopela mem wena mistress ke kgopela gore bana ba ba mpalle matšatši a beke na o sa ntšheleditše ngwana ntate wa kena ka gare ga class ya grade R wa kgopela mem wa re ke kgopela bana ba gago ba mpalle matšatši a beke o tla utlwa ka ditsebe tsa gago tse pedi ba ile go thoma ka letšatši la Sontaga ba ka seke ba thoma ka letšatši la Monday yes ke a dumela gore ka mma ka Sunday ga o theogele e fela ba go theola ka di-shift ba theola ka Sunday ba theola ka Sabata ba theola every time batho ba go tshwana le maphodisa ba dimmaene ba manese ba matrafiki jwalo e fela wena o theola ka Monday fela your mind it has been programmed gore letšatši la beke le thoma ka Monday e fela kere utlwa fela tsamaya go memwa grade R bana ba gagwe ba go ba le matšatši a beke o tla utlwa ba thoma ka Sontaga se ke bohlatsi jo bo feleletšego jwa gore matšatši a beke a thoma ka Sontaga mme letšatši la go khutša ke letšatši la Sabata e leng letšatši la bošupa ge re bala go tloga ka Monday ka Sontaga e letšatši la mathomo la beke jalo re a itebogela bana ba ntate ka gare ga letšatši le lentle le kgethwa le leng letšatši le le kgethileng ke mong ka sebele le primaring ena ke a le mema tsenang le nna ka ga mosebetsi ona wa modimo le go bena ke go retelela pele ka gare ga tšatši tsena a re reng pele re tšwela pele jwa ka mekgeng re ponyeng matlho mme re kope go yena gore go bena ke gore kentšha ka gare ga mosebetsi ona wa gae a thomele rona mathomone go feta mafelelong a re ponyeng matlho re ikopeleng bana ba ntate mo lebitsong la ntate morwalo mo ya galang modimo wa mogao modimo wa lerato modimo wa Atama modimo wa Seth modimo wa Enoshi modimo wa ka modimo wa rona modimo wa morena Jesu Jesus Christ modimo wa Paulo modimo wa Abrahama Isaka le Jakobo modimo wa Samuel modimo wa Zakaria modimo wa John
modimo wa Tafeta, modimo wa bohle ka moka bo Joshua, wena o sa le wa tshepisha Tafeta wa re ke tla go hlokonofatsa le ka hlokonofatsa le bana ga gago le dikolokoko tsa gago moloko wa gago ka fela ga ona gore e be baetapele ba setšhaba goba ba ditšhaba lefatsheng. Ke ka moo bareki ba rona ba reka Morena Jesu ba re kua leloko la tau ya Tafeta ya leloko la Juda gobane ba Juda e le batlogolokoko ba ena Tafeta. Bona Zakaria o rile ha profeta are ha profeta are makong mohlangwa go tla tlhaga sediba makong wa Tafeta e le ge a be a hlaloša ka go tswelela ga sekolo sa Tafeta ena Morena Jesu yena morwarre wa ka, morwarre wa ntate Basedi, morwarre wa Moshe, morwarre wa Zakaria, morwarre wa John, morwarre wa Abraham, Isaka le Jakobo. Ke ka moo ntate re go leboga go menagane go ba le wa rata lefase le makokokoko a lona mo wa romela batlanka ba gago wa romela batlotlo ba gago ka dinako ka moka gore ba tle ba shale ba dishe motlhapo wa gago o kgethetseng gona e le motlhapo wa bao ba ratileng lefaseng lena gore ba tle ba kgone go tswela pele le wena o ba file modiši yo a tlo go ba tlhokomela ka dinako ka moka gobane o ile wa ba le lerato gare ka setšhaba sa gago go ba kgethwa ba gago ba ba kgethilego ga go nna ka dinako ka moka mo ile go ba tlhokiša modiši. Ke ka moo re thebogela go menagane ntate le ga bua le sebakeng sena o beile modimiši wa gago yo e le go ntate Masedi. Ke ka moo santse re thebogela ntate gore lefase le tle le kgotse bophelo go tshireletso ka tsohle ka moka ga tsona tšeo o nfile go tsona ntate gore re tle re kgone gore re thushe bana ba gago ka dinako ka moka re etsetse ka toka ntate yana ka gare ga mosebetsi ona wa gago mo bona o tlo go tsamaiša tsamaye le rona go tloga mathomo feta mafelelong mme go bolele wa gago molomo ntate go se ke wa bolela wa motho wa lefase tše tsohle ka moka ga tsona re di bea matsogong a gago gobane go le wena yo re go tshepilego gobane go le wena o lego mohlodi gobane go le wena o lego mofetšiši o ka hlola maphelo a rona o ka fetšiša o ka re lwela o ka re bolaya gobane modimo ya phedišago ebile modimo ya bolayang wena modimo wa Atama modimo wa Seth modimo wa Enoshi re go mema ka gare ga mosebetsi ona ke na le rona ntate mo tlo kgone o tsamaya le rona o re fe ditaba tše di le go tla maleba o tsamaye le rona gore bana ba gago ba kgone dithuto ba go tšhireletše e ba lebaneng mme batho ba kgotse bophelo wa go sa feleng ditso la gago ntate morwa mme ya galang amen. Ra le leboga bana ba ntate ba bohle ka moka ga lena tsenang le kene le be le rona re ya le mema gobane ka gare ga morero rona wa lekgono ke morero wa ntate wešo wa magodimong a se morero wa motho wa lefase mme ge go a swanela gore ba bohle ka moka ga rena bao e leng gore re swanetše bao re kgethegilego le bao re nyakang go sokologa gore re tle re be bana ba modimo gobane bongata ba rona sa tlalošetše a re thupile sa tlalošetše a re tšere mme a tšere maphelo a rona a beile ka matsogong a gagwe. Ke ka moo re bonago ka dinako ka moka go e ba le tše di šišago madi a mmele gobane batho ga ba sa šoma ka menagano ya bona ba šoma ka menagano wa diabolosi o kene ka gare ga maphelo a bona wa buša ba dira tše šele ba dira tšeo diabolosi a di ratago. Re bona batho ba tsamaya ka maponapona re kgono re bona bomme ba tsamaya ka maponapona re bona makgarre ba tsamaya ka maponapona ba apara dikobo tše e leng gore ge ba kgonama if they bend o bona Afrika o bona America go feleletše e fela go a tswelela go le fashion e fela go a tswelela e le taba ye botse pele ga bona diabolosi o šoma ka batho na go re bona ba rata maponapona mola modimo a ile a re ge ya phanisha Adama le Eva a ba pola ba šala maponapona na go re batho ba ba rata maponapona mola modimo a ile a re a phanisha Adama le Eva a ba pola ba ipona ba le maponapona no maponapona ga le tsebe gore ke thoga ko pele ga modimo maponapona ke thoga ko pele ga modimo ke ka mo dilo go la bona Adama le Eva ba tshwere ke dihlong ge ba ipona ba le maponapona jalo lena batho
bao ba ile go ba hlola ke modimo mathomong ba ona lefatsheng mona e leng bao ile go ba tswadi ba lena le ditlhogolokhubu tsa bona ba ile ba tshwara ke maponapona ba ile ba tshwara ke ditlhong ka baka la maponapona gore le kgetha go ba maponapona bona bana ba modimo shoma Satan o shoma ka batho Satan o shoma ka batho ke ne ka re ga dikgopolo tsa di-designer di-fashion and designer bona a lebosha fashion and designer gore motho wa mme o rata maponapona then a mo designela roko go ba skete se we leng gore se tla shia mme ka maponapona bona a lebosha fashion and designer gore Satan o shoma ka motho wa ntate o rata maponapona bona motho wa ntate o rata maponapona ga ba re fela ga rata maponapona a bona la go yena o a rata ga bona la go go mme go ya go sa fele go motho wa ntate o tla golofala bona bo mme le golofatsa bontate ba golofatsa dikgopolo tsa bona le ya di-damage go ya kwa pele ga ba sa tla go ba le kganugo ya mo America goba mo Africa ke ka mo bona go phoofolo fela batho wa mane e sa bapalle godimo ga ditaba tsewe gobane ditaba tse di bona metlhae mo ga e sa tshwara ke kgatlo ka gore di mo molaleng diphoofolo ga di bapalle godimo ga Afrika Borwa gobane ditaba tse di mo molaleng ga di sa tshwara ke kgatlo diphoofolo le bontate nako e tla fitlha ba sa tshwara ke kgatlo ga le bone gore kotsi ke kotsi ntho e le etsang fela a re bontšhaneng bana ba ntate a re tsweng ka gare ga maponapona gobane ge le Adama le Eva ba ile ba tshwara ke ditlhong morago ga bapere maponapona yes of course batho ba kgale ba apara dintepa yes of course batho ba kgale ba apara mageswa ke lebaka la gore mogopolo wa go tšweletša diaparo tše di feletse go tša fatshe re diapara go feta ga jwale e be se se wa fitlha e fela jwa ka modimo a re rata a tliša motho yo mošweu gaufi le rena a designer a re tlišetša diaparo tše re diapara go lekgolo e be e le ka lerato la modimo gore taba e phethagale gore re tšwe ka gare ga maponapona re hlomphege jwa ka ge modimo a re file mogopolo wa go feta diphoofolo tše le tšwa diphoofolo tše e no ba e le gore ga re di rate ko ga re di rata le tsone e be re tla re diela diaparo e be di tla apara le tsone e fela jwa ka ge e le gore ga re na lerato le legologolo go tsona e fela lerato le legolo go rona rena ka borona re a ithata a re apareng dikobo bona ba ntate a re lekeng go bona re feleletse kudu lena bomme gore le seke la tla la bolaya bontate kgatso wa re go ya kwa pele ba kgatso ba gore ba sa ba le kganong gobane ha re lebeletše re tla bala mengwaga ya kwa pele bontate ba tla latlhegela ke kganong bona le tla tswa serithi bomme le tla tswa serithi ba tla re ge ba le lebeletše ba no le bona jwalo ka matlakala ba no le bona jwalo ka matlakala bona ntho e re le dirago ena ke e thulanago le modimo ka gore modimo o ile a re ge a phanisha Adama le Eva a ba kenya ka gare ga maponapona a ba phola tše ba neng batho ba ba di apara ba tšhala ba phomoka go tseba mang ena modimo wa ka o thomile wa le phanisha o le apola dikobo jwale ka Adama le Eva ka melato e mentšhi e le dirilego ya go tlala lefase gobane lefaseng mona le tletse ka dibe le tletse ka dipolao le tletse ka bolloi le tletse ka manyala jwale ga go makatše ge le kgone modimo a thomile a le ya kgona mohlomongwe ke yona tšhupetšo yeo ke gore ge re lebeletse ra kgona go bona gore jwalo lefase le tsene le feleletse ka gare ga sebe jwalo ka gare ga ge motho a le lefaseng bontši jwa batho ba ba šetse ba latlhegile lefaseng ba itshepetše ngaka tša lefase disangoma bontši jwa batho ba ba lego mo lefaseng ba itshepetše baprofeta ba lefase ke ka mo ka gare ga dithuto tša rena tša Enos Global Holiness Church dithuto tša rena tša ntate Masedi advocating Holy Spirit yo a bolelago le lena sebakeng sena
le bonago ka dinako ka moka a bolela a ruta ka dithuto tšeo e leng gore di bolela ka taba ya botswa le bonago a bolela ka dithuto tšeo e leng gore di bolela ka baprofeta le bosangoba ba lefase ba maaka jalo ke ka moo re le kgopelago gore itireng bana ba modimo ka dinako ka moka e be e le ge ka dinako ka moka le bana ba modimo ka dipelo tša rona tše di feleletšego gobane bao ba pretentago ba tshwanago le wena o ntheitšego ga ke re batho ka moka ba ntheditšego mara ke ra wena o ntheditšego wa go pretenda wena wa go lagega ke bawe ba lego ka gare ga tumelo yeo e leng gore mafelelong ba tla ipona ba le ka matsogong a mabe ba tla ipona ba le ka gare ga mmušo wa diabolosi bona mmušo wa diabolosi ke šetše ke le hlalošeditše gore mo kae mo modimo wa šetše gore a tsamaya le nna spiritually a ya le nna ya nšupetša mmušo wa diabolosi wo lego ka fase ga lefase le re lego mo go lona ke re ka fase ga lefase le re lego mo go lona ga ke re ka gare ga lebika ke re ka gare ga metsi bona di-scientist ba re ga ba lebelela ka fase ga lefase le mo go lona ba bona metsi fela jalo nna ke ya go botša ke re ka fase ga lefase le re go ka lona go nna le bophelo batho ba tšwela pele ka bophelo e fela ka fase ga mmušo wa diabolosi jale se ke se lemilego ke gore motho mang kapa mang ka morago ga lehu bophelo bja gago bo tšwela pele is either ka fase ga diabolosi ga mmušo wa diabolosi gore ka fase ga mmušo wa ntšhatšešo wa magodimong gobane lona letšatši leo re ile ge re fitlha ka mo le ntšhatšešo wa magodimong a mpontšha batho ba a re batho ba wa ba bona batho ba ke bao ba go ba hlankela mmušo wa diabolosi mmušo o mobe gona gare ka batho bao ga mašabašaba ao ke tsebile motho ka o tee fela e le go kokoa ka mmele ga motswadi wa ka wa mosadi ba wa sesadi ba wa mme yena e ba e na le koko yo mongwe ba tsamaya mmogo ba ba tsamela go nna ba nthiba ka matsogo gore ke se ka tsena ka gare ga manyalawe ba šetšego ba le ka gare ga ona mme a ba e le ge e le gore ge ba sa kgone go tlhokomela gore ke tlile le modimo wa ka ya phelang yo a bego a ena le nna gaufi le nna ba sa mmone ga ke nyako go tlhalošetša maaka ngwana tate ke re nna be ke mmona e re ke go tlhalošetše ke re be ke tsamaya le dintšu wala ge lentšu le mpotša le re wa ba bona batho ba ke bao ba bego ba sa ditlhankele ba tsamaya ka mmušo o mobe wa diabolosi morago ga sebakanyana ra tšwa ra boa lefaseng le re lego mo go lona le ra fetša ra sobelela kae ka legodimong ngwana ntate ka kgotsa batho ba bantšintšintši e fela batho ba magareng ka bona ga go na le yo ke mo tsebileng ga gona le ka o teo ke mo tsebileng go swana le ge ka kua lefaseng ga diabolosi ke ile ka tseba go koa ka mmela ga motswadi wa ka wa mme fela ka legodimong ka mola batho ba tsebile go e be e le ba bantšhi ba apare seaparo sa go swana ba bomme ba apere di-two piece ba bontate ba apere disuthu tša go kgabišwa ka mokgwa o tee tše di nago le dipone ye e leng gore e krimile mo morumong wa suthu go tloga mo molaleng ka fela go kwa tlase jale ka bona di-placer tše tša bana ba sekolo ka mokgwa ba di-decoratang ka gona le bona bao ka legodimo le di-placer tša bone be le di-two piece ba kgabišitšwe kana mokgono di-placer tša bona di kgabišitšwe ka mokgoo le bala ba bomme di kgabišitšwe ka mokgoo ka moka ga bone ba apere mengatse ya bona ka go fela ga yona e be e kgabišitšwe ka yona ripone yona eng bona ngwana ntate batho ba bangata ba ile ba edibala ba ba tšheka ka legodimong ba tla go tlhalošetša ge ba ile ba bona batho ba dikolo tse ditšhweu di fela tšeo ke di bone go nna e be se tše ditšhweu e be le tša mmala o šele di kgabišitšwe ka mokgwa tšona fela o tla di bona mmala bele ka o tee di kgabišitšwe fela ka diponeng le dikefa tša bona mmala a tšone bo swana le ditšhupisi tše mara di kgabišitšwe ka diponeng o tla di bona mohlang o tlogo o tla lebollo la Illostripa le Holiness Church ke gona mowe o tlo tla go di bona go tsene ka gare ga lebollo la rena ka gare ga kolobetšo ya rena ka gare ga tshebeletšo ya rena ke mo o tlo tla go a di bona bao ba šomago le nna ba le ka gare ga tšona ba le mo stating ke ya go tshepiša ngwana ntate mohlang o tla di bona jale ka gare ga setšhaba seo ka go se bona ka legodimong modimo lentšu le ntate tšo magodimong lentšu la gagwe le kwetše disebeng jaaka a re wa ba bona ba ke ba go ba ntlhankela ke ba go ba tsamaya ka tsela yaka wa fela moo višene ya ka ya fela moo jale ngwana ntate ke ya go tshepiša kere modimo wa phelago modimo wa ka modimo yo e leng gore ka dina ka moka tsamaya le nna
o na le consultation mo go nna o na le ditaba tse dintšhi tša mpotšiše go tšona tša mo lefaseng go na le tše dintšhintši tša mpotšiše go tšona go na le ba babedi ba bararo ba ka emago pele ga gago ba paka ka bogolo ba tsela e re go ka re ga jona ba bošetso ba ile ba fodiša ke tsela ena mme ge e le ge ba ile ba dumela go modimo wa Enoshi yo ke ile go ka ba tsebiša yena Enoshi yo e le go morwa wa Seth yo le go morwa wa Adama wa boraro Enoshi ke ngwana wa Adama ke ngwana wa Seth wa boraro le yena ke la ga go bile dikgatse tša go tše pedi le le ga go tla tšwela yena mme yena ke mohlanka mathomo yo modimo a ile go moroma lefaseng gore a tle a rute ka dithuto tsa hae ebile ke yena mohlanka mathomo yo e leng gore o ile a reka pele ga ya maloba ya mmuwa ye ebile ke yena mohlanka wa mathomo wa go bopa motho wa bodila moya phela ka ge modimo a dirile jwalo ka Adama mohlomongwe ebile ka le ba mafelelo ebile ke yena wa mathomo wa gore ga e tla lefaseng mona dithaba tše o di bona go le kgone le maswika tša fetoga tša oma tša thoma go fetoga maswika bona ngwana wa ntate kereke ya Enoshi ye re lo ka re ga yona e theilwe ka yena Enoshi yo re go tlhalošetšago go nyaka go tseba gore na go tlile jwang gore the ka yena ke ena ka gare ga YouTube tsena ka gare ga Twitter tsena ka gare ga Facebook tsena ka gare ga Google tsena ka gare ga website ya Strasbourg College o nyake linki e re Strasbourg Christian Affairs tsena ka gare ga Facebook o tsene ka gare ga timeline ya ka o re Simon Nkosi Masete ke mo o tlo go khotsa ditaba tše ka moka ga tsona ona mafilana nawe ona mo kšhetše go tsopoletse gona ke mo tlo go khotsa ditaba tša Enoshi Global Holiness Church wa ba tseba le gore na leina le la Enoshi na re kgoditše jwang gore ke re le tsene ka mogare ga kereke le be leina la kereke ya rena bona ke be ke sola bjona ngwana ntate ke be ke tseba Enos ke sa tsebe Enoshi yo e le go Enoshi ka Seheberu and then ka Seesimane le go Enosi bjalo go rile ge ditaba tše di kena tša ntsebiša leina la Enoshi e se go Enosi yena yo we go ile go a feleletša a tsiba a fiwa leina la rena la kereke bona morago ga ge re la kgopela leina la kereke go ntate šwa magodimong a re fa leina la Enoshi rena ra tlaleletša goba nna ka tlaleletša ka re Global Holiness Church bona ge le ntho le fitlha go nna le re Enoshi ka tšea Bible ka hlola ka kgotsa Enoshi a se teng ka tsena ka ga popolo ka mokgwetša mme ka tšea leina la Enoshi ka le tlaletša ka Global Holiness Church ke dumela gore go tsopoletse ga nyana ntate jwalo ngwana ntate lefase mona batho ba tshepile modimo ye šele lefase mona Satan o lahlile batho about 80% ba šetše ba le ka gare ga matsogo a gagwe maphelo a bona a buša ke yena bona batho ba lahlegile a ba tsebe selo ka modimo ebile ga ba tshepe gore modimo teng ba tshepa ngaka ya lefase goba moprofeta ya lefase gobane ba mmona ka mahlo modimo yo e le go yo mogolo godimo ga batho bawe yo e leng gore ka mahlo a nama ka se wa tsoga o mmone ke yena yo ba sa mo tshepego gobane lebaka le legolo ke la gore ga ba mmone ka mahlo a bona gobane o tsebile gore ga ka bonala ka mahlo a lena nama le tlo no feleletša le moroga ka tšatši le lengwe go swana le gona jwa le ge le fela le moroga le ge e le gore ga le mmone ka mahlo a nama gona kwa bona le ka mahlo a nama gona le mmone e be le tla go moroga ka west ka lebaka la ge e le gore tla ba le šomiša ke diabolosi jwalo go bohlokwa lefaseng mona gore batho ka moka ga bona ba tshepe taba tša modimo batho ka moka ga bona ba tshepe modimo go fetša gore ba tshepe ditaba tša bodiabolosi ditaba tša dingaka ditaba tša baprofeta go na le mangwalo a mantši a wa ganetšago ditaba tšeo batho bao ke ba ikaketše na le mangwalo a mantši a e leng gore nka le purubela ka ona gona ka mo nka seke ka le tlhabotholela ona ba bangwe ba lešetse go dira tšheletša dithero tša ka le ya kule ke ya bala ao a ba latolago jwalo gore yano ngwana ntate o seke wa latlha ke a politician yeo e leng gore o go botša gore ka gore moraje se go le moeropa nna ke nna mo Afrika ke gore ke swantse ke tie matšomane bona moshe e be e le mo Afrika Inoko e be e le mo Afrika le ba bangwe ka moka ga bona ke ka moo le bona le bona mangwalo a bona a se gona ka mogare ga buka ye go na le mangwalo a mantši di-scripture tse ditše di meisago ka mogare ga plus minus 200 ya tsona di a mes ka mogare ga buka ye ga di teng ka baka la gore tše dintšhi tša tsona ke tše e leng gore ke maafrika a bo go a šomiša ke modimo
yes morena Jesu ke le Jewish, morena Jesu ke le Juda, morena Jesu ke le Europa, le yena ba shumisha ke modimo a wa khoshagala selo ka ena. Mara re bolela ka maAfrika bo moshe, bolela ka maAfrika bo inoko le bo inoshi ba ile gore ba le teng ka gare ga ditaba tsa modimo e fela ga ba ditaba tsa bona tsa kenywa ka ga Bible ka mabaka a itse go sa tsebeng. Bona wele bona kana gore e repeta e le godimo, wele bona kana re e repeta e le godimo go ba e up e kwa ntle kwa moswa mawatle e repeta e mo Afrika, Egypt mo Afrika yone ya go Farao. Gona mo ba Israele be le ba tshwara mo go ba teng ke mo Afrika, mo Egypt mo Afrika ya tseba re go sa tsebe gape one bona kana gore Bible e wa dilo ka le godimo a ya ngwa dilo ka godimo ka le godimo Bible e ngwa dilo mo lefaseng moraga ga ba ile ba tšea di-scriptures tše di lego ka mo godimo ga ditora tše e leng gore batlotlo ba modimo a boga ba šomiša-šoma ka bona o ile a ba laela gore ngwala ditaba tše mme ba di ngwala godimo ga ditora. Le gorile ge go fitlha sebaka modimo wa tsena ka ga mogopolo wa motho a mo ruta ka go dia lepampiri ka mohlare wa mobudikomo, lepampiri leo le kgone re šomišago jwa ka buka le le dirilego Bible. Ba re ge ba tšea ditaba tšela ba di tšea kwa godimo ga tora ba di tsentšha ka ga lepampiri ka gare ga Bible, ba šia tše dingwe ka ntle ba tsentšha tše ba di kgethilego. Na Bible wa tseba gore ngwadile ka ngwana ntate di šetše ke hlalošitše kwa moragonyana ge ba go se gona ka ga dithero tša ka wa swalela gore go hlalošetše e ngwadilwe mo the former Mesopotamia, ka mo the former Mesopotamia gona mo lekgono go tsebegago ka re ke ene lefelo le Iraq gona mo Iraq ke mo Bible e ngwadilweng gona yona Bible it has been founded kwa Iraq, former Mesopotamia. Ke gona mo e ngwadileng teng mo Bible e ke gore ke mo ya go change fa go tswa kwa go di Torah e tsena ka ga pampiri mo ya go prepare gona. Jwale ke a dumela le kgono ngwana ntate wa dumela o tseba o tla dumela le nna go hlalošetša gore ke re tlo leka go tsebiša gore o tsebe lesedi ke le ka go šupetša tsela ke le ka go šupetša lesedi gore na tsela ke e efe. Bible e tshwere ditaba tše di tswang ka modimo e fela e šile tše dingwe ka gare ga tša tsena ka gare ga e šita le moše ba no mo tsopolapola le mola ga gona mangwalo a gago ya feleletšego ka mo, ga rena di-scriptures tša moše tše di feleletšego ka mo, ga rena the book of moše. Jalo ke re tshepa modimo go feta diabolos, tshepa modimo go feta manyala a mantšhia a lego mo lefaseng a wa tlišitšego ke diabolos a leka go le thopa gore re wele ka letlhakoreng la gago. Diabolos yo a rakilego le godimong le barwarre ba gago ba babedi ga a rakwa a le noši, bona barwarre ba ba babedi ba go rakwa le ga diabolos ka le godimong ke ba ba tlišitšego ntho e le kgone re bitšago bolloi mo lefaseng. Bolloi jo le kgone ba bo fetolago baloi ba phetoga ba ipitša ka leina la modimo e le ge ba šomiša bolloi ka bona buka ya Habakuk 2 the whole scripture sa Habakuk 2 moprofeta Habakuk 2 o boletše gabotse a re lefaseng mona go na le baruti ba ba šomišago dikgare, baruti ba ba šomišago dipheko, baruti bao ba latelago di-idols ba latelago modimo e šele, baruti ba maaka e fela ba re ge ba fihlile pele ga diphuthego pele ga ditšhaba ba bona le e le bana ba modimo e fela e le ge ba šomiša dikgare ba ba rapela modimo e šele. Re šetse re ba bone mo lefaseng mo modimo šetse a bantšheditše molaleng go tloga mola Enoshi a thomago ka 2019 go utamologile diphiri di tšwela molaleng go tloga mola Enoshi Global Holiness Church e thomago ka 2019 January re bona diphiri di tšwela molaleng, re bona di tšwelela molaleng di bonala gore dilo tše be le diabolos ke dilo tša diabolos dilo tše e fela le go le jalo go santse re dišetše morago ka gore re latlhegile e fela re latlhegile ke mang ke diabolos ka gore diabolos o re šetše ka morago ka mo o re tšhatela ka sefepi gore re tsene ka kwa lešakeng la tatlhego o re betha ka sefepi jalo ka dikgomo modiši wa pele a re betha ka morago a diša ka gare ga lešaka o re betha a re gapelela gona ka moo
bona dilo tse ke mathata tse ke ka mo re bone go batho ba jishwa dinoga ka mo re bone go batho ba fudishwa jwang ba le ka dikgomo ke ka mo re bone go batho ba fakwa ditumo mo difatlhegong ba le ka dintšhi go ba mosquito e bolaiwa ke ka mo re bone go batho baruti ba ba dinoga ba baloi ba ba tsene ka gare ga mekoretswane ka gare ga ditromo ba a sa apara selo a tshimologo a e ga metsi a e fa phuthego e feta mo pele ga ba enwa metsi ao a tlhapago bona ka kwa gare ga bafa ka mo gare ga drom a e re ke blessing ke wa ba blessa ke ka mo re bonego baruti ba bolaya dintja ba di besha ba di praya ba e fa diphuthego tsa bona ba e re ke mmele wa morena Jesu ba ja selalelo bona diabolo se utamile ka gare ga taba ye ya baruti diabolo se utamile ka gare ga taba ke ditaba tse dingata ba ntate tse re ka re tlhalositsa go tsona ke ditaba tse dintšhi tša go feta tse ke setse go di tlhalositše tše e le gore ke ra di tlhalosa ba di feta jalo ro ba tseba jwang nka lefa disaele tše pedi tše tharo tše di ka diang gore ba tsebe batho ba go fitlha ka gare ga bona o tla bona ba go wiša wela fase magically ene ba šomiša pheko ka ete le bala ba ka kua go sankoma le bona ge ba le ka kua ba tlhakane ba bina le mathasana a bona a wela fase ba wela fase ba šikinyega go ya ka gare ga dikereke le gona a kgwetsa batho ba wela fase ba šikinyega mana morena Jesu mo go Matthew 6 mo verse 1 up to 8 wa di gana dilo tse gore ke manyala bona ke ya go kgopela ngwana ntate bala Matthew 6 go tloga mo go verse 1 up to verse 8 Matthew 6 verse 1 up to 8 ke mo we o tlo go kgwetsa morena Jesu a kgalema ditaba tsona tseo ke fetsa go tlhalositsa ka tsona gore ga go nna toka ya gore batho ba rapele ba eme ka maoto ba ema ba tšhika ba ye kua ga go nna toka ya gore moruti a ya eme kua patlene a thome go rera ga go nna toka ya gore moruti a namele ka godimo ga ntlo a rere goba motlhomo gona go tsena ka gare ga pase goba ka gare ga terene a re ke boikgantšho ga re ga go nna toka ya gore motho ga a rapela a tsoutele gobane batho ba tsoutela go batho ba lefase a re ngwana modimo a sona gore rapela jalo ka batho ba lefase bona a tlhaloša ga botse gore modimo mo spiring ke ka mo ka matlwana ba re sa kgone go mmona a re ebile go rapela modimo wa gago kene ka re ga ntlo bule lebati o tswalele o rapele modimo wa gago a re le tlogeleng boikgalošo le boikgogomošo jalo lena batho ba boikgogomošo batho ba go rapela modimo e šhile la bošela roga ka modimo ga le fapane le bahebelu bawe ba bo ba roga ka modimo ba rapela modimo e šhile le go setšhaba sa batho se se le go sa kena lefaseng mona setšhaba se modimo a ile go a se romela Enoshi gore a tla se gakololle a ba rute ka dithuto tša gae gobane ba latlhegile ba rapela modimo e šhele ba kgoboka digauta ba ga di-stage ba ga di-idols ba di bitša ka leina la modimo gakologang bana ba ntate le re ge le tsamaye ka tsela e e swanetšego le seke la re ge le gakanegile la latlhega la ya go disankoma le go ba profeta le go gotlhe ka moka ga bona gobane le tla ba e le gore ga la tshepa modimo yo a phedišago modimo wa lerato o tla ka gare ga bophelo ba motho yo e leng gore wa mo amogela ge o ka tšea pelo ya gago wa mo amogela ke mo a tlo go kena ka gare ga gago e fela wa tšea merwalo e rwelego ye merwalo e boima e ya dibe wa e tliša pele ga rena ra tla ra e latlha wa tšea merwalo e rwelego ye merwalo ya dibe wa e tliša pele go rena wa tla wa e latlha pele ga rena mme ya ba e le ge re fetiša ka yona ra o tlhapiša ka lentu wa tswa ka gare ga bošula bjolo ka gare ga jona wa tsena ka gare ga bokgethwa mme ra go fa leina le leswa ra re ko wena mokgethwa e le ge o tla ba o le mokgethwa wa Enoshi Global Holiness Church lengwalo la rena la lekgolo bana ba ntate ke le le telele re ilo phadišetša go kgaola ka mogare ga ditaba tše tša go le tsopolela lona mme a ba ile ge re tlo tsena ka gare ga lona thui gore le kgone go tla go kwa gore le bolela ka ene ka re lengwalo la rena lekgolo le kgalema bana ba batho ba ba latlhegilego bao e leng gore
ba tshepile batho ba lefase, ba tshepile merero ya Satane go feta Modimo, ba tshepile diprofeta ba disangoma le tse dingwe go feta Modimo. Batho ba ba loka ga kgakanela ba loka go dia ngwana ntate re ya go kopa mamela ka ga lengwa le re tlo go lebala ke lengwa le le tswa go mo Psalm 18 Psalm 18 lo thoma mo verse 1 up to 50 verse 1 up to 50 mo we e leng gore ngwana wa Modimo o tshwanetse a itopele gore ke ni se wa sanno ga se dire, ke ni se wa sentse gore a se latele, o tshwanela go gore a tshepe ene a tlogele ene tsela ya tshwanelo tsa magana ke efe ya tshwanelo a ska tsa magana ke efe e leng tsela ya maleba tla ka re tshetse go tsopoletse e leng tsela ya Modimo, tsela ya lerato, tsela ya tshireletso, tsela e tee fela e le go tsela ya Modimo. Re lo kena ka ga lengwalo la rena e leng lengwalo la Jeremia 80 Psalm 18 verse 1 up to 50 gore tle re utlwe ka ditsebe tsa rena gore na le re tshwanetse eng. Lona le balaga ka tsela e latelang. Tlhogo ya lengwalo e re Morena Monamoledi, Morena Monamoledi, Morena Mophološi, Morena Monamoledi, Morena Mophološi. Yona e balaga ka tsela ena e re ke go ratile Morena wena maatla aka, ke go ratile Morena wena maatla aka, Morena o lentšu laka, Morena o lentšu laka le sego saka, o lentšu laka ebile o sego saka, o monamoledi wa ka, o modimo wa ka, o thaba yaka ye ke e botilego, o kotse yaka, o kotse yaka, o sephimo saka, o lenaka laka la go ntwela, botšhabelo baka, Morena moretwa, Morena moretwa ke mmiditše mme ka Morena moretwa ke mmiditše mme ka namolelwa diatleng tša manabaka, Morena moretwa ke mmiditše mme ka namolelwa diatleng tša manaba aka. Bona mmoledi fa gare ke namoletšwe diatleng ke biditše sangoma goba ke biditše moprofeta wa lefase ka namolelwa diatleng tša manaba aka. A re Morena moretwa ke mmiditše mme ka namolelwa diatleng tša manaba aka. O biditšwe Morena, ga go a bitšiwa mang, ga go a bitšiwa sangoma, ga go a bitšiwa moprofeta, ga go a bitšiwa mang, pastor wa lefase. Bona ga ke bolele ka pastor wa legodimo, ga ke bolele ka bo advocate the Holy Spirit ba fa le bontate Masete ba bo ba kgethilwego ba e le gore they are anointed from God. Ke bolela ka bo pastor wa lefase ba go tshwara ke tlala, ba go thoma dikereke, ba tšhirela, ba šomiša dingaka, ba šomiša dipheko, ba we moprofeta Zakaria boletšego ka bona, le bile gape le moprofeta ga Bapukutsu a boletšego ka bona. Morena moretwa ke mmiditše mme ka namolelwa diatleng tša manaba aka. Ke be ke rarilwe ke ditlemo tša lehu, ke šetše ke tšhoga dinoka tša kua go senago mahulo, ke bile ke šetše ke tšhoša ke dinoka tša kua go senago mahulo, ke rarilwe ke lehu, ke rarilwe ke ditlemo tša lehu, ke gokilwe ke dithapo tša bodulabago, ke gamilwe ke makhutlo a lehu, ke tlaletswe
ke tlaletse ka bitša morena yena modimo wa ka mo hlabošetša lentšu a kwa mokgoši wa ka a le kua ngwakong wa gagwe kgoelelo ya ka ya fitlha go yena kgoelelo ya ka ya fitlha go yena ditsebeng tsa gagwe gomme lefase la nama la rurumela la šišinyega metheo ya dithaba ya kgerega ya rurumela ka gobane a befetšwe bona ngwana ntate ge o ka bitša modimo o le ka ga tlalelo modimo o tla go utlwa modimo o tla go mamela modimo o tla go lwela modimo o tla a befelelwa mang a befelela batlaiši ba gago a befelela bana ba gago mme go tla re go go fefetse modimo lefase le tla rurumela mo go tla re go go fefetse modimo ditšhaba di tla šikinyega mme go tla re go go fefetse mongwe wa rena mo gotlhe ka moka go tla utlwagala gore ntatešo wa magodimo le befetše go tla utlwagala gore ntate wa gago wa magodimo le befetše gobane e tla ba e le ge o llela go yena gobane o ile re ka dinako ka moka ge re lla re llele go yena rena ga re seke ra etwela re tšeetše o tsohle ka moka re dibie matsong a gagwe gore a tla tsebe gore lwela ke ka moo ngwana ntate ko go eletšago kere le wena dira ka mowe o swanetšego o tsentšhe sello sa gago go ntatešo wa magodimong o re ge o lla o llele go yena gore a tle a tsebe go go lwela ka dinako ka moka dithaba tša kgerega ya rurumela ka gobane a befetšwe moši wa thunya o etšwa dinkong tša gagwe sebešo sa tšhuma se etšwa ganong sa gagwe sebešo sa tuka se etšwa ganong ga gagwe a sekamiša bagodimo a loga a gata leswiswi ka dinao tša gagwe a sekamiša magodimo a loga a gata leswiswi ka dinao tša gagwe o rwelwe ke batuki o a fofa o rwelwe ke batuki o a fofa o a kalala ka diphego tša legodimo o bea leswiswi la mogoragora thuko tšohle o bea leswiswi la mogoragora thuko tšohle lebo la gagwe ke boso jwa madiba lebo la gagwe ke boso jwa madiba o rwele ke batuki o a fofa o a kalala ka diphego tša legodimo o bea leswiswi la mogoragora la mofarafara thoko tšohle o bea leswiswi la mofarafara la mogoragora la modikanetša thoko tšohle lebo la gagwe ke boso jwa madiba lebo la gagwe ke boso jwa madiba ke yena modimo yo o ka seke wa mmona ka leihlo ke yena modimo yo a re tšhireleditšego modimo wa legodimo ge a kwatile legodimo le a šikinyega ga a kwatile lefase le a šikinyega ga a kwatile dithaba di a ologa o tsena ka gare ga lesufi o tšhireletša ka lesufi a gata lefase la fetoga lesufi gore o seke wa tla wa mmona ka mahlo a gago a nama metulo ya gagwe ke madiba a maso mo a gorogelang teng ke madiba a maso a boso maru a go kgwarigana o tsamaya ka gare ga maru a go kgwarigana o pharola maru a gagwe a legodimo la gagwe wa napa wa hlaga sefako le dirumula tša sebešo o pharola maru a gagwe ka bogare wa nama a legodimo wa nama wa hlama wa tšwelela sefako le magadima wa nama wa hlaga sefako le dirumula tša sebešo morena o dudiša maru
yo godimo o hlaba mokgoši o ruma sefako le dirumula tša sebešo o betša mesebe ya gagwe a ba a šwalalanya o betša dikgadima ba nama ba tšhoga o betša dikgadima ba nama ba tšhoga wa bonala meela ya mafula metheo ya lefase ya apoga morena ke tša mohla a befetšwe ke tša mohla o a befetšwe ge o šutša ledimo la kgalefo ya gagwe yago ge o šutša ledimo la kgalefo ya gagwe a ntšha letsogo a le legodimong a ntshwara a ntšha metsing a mogolo a ntšha metsing a mogolo ore metsing a magolo ore metsing a mogole a nnamolela diatleng tša lenaba la ka le maatla a nnamolela diatleng tša lenaba la ka le maatla ke modimo fela yo a go ntšha ka gare ga mathata a go ntšha ka gare ga manaba a gago a go ntšha ka gare ga mathata ka moka ga ona a o ka ba go tsene ka gare ga ona e sego motho fela wa lefase ke ka moo le nna ke rilego ge ke hlaloša kare modimo yo a nago le maatla a re ga kena ka gare ga mosebetsi o na reng ka gare ga ona go bolele yena go seke go a bolela molomo wa motho molomo o ne o bolela go mo ga se molomo wa ntate Masetse ke molomo wa modimo ka sebele mme ge o tsene ka gare ga mosebetsi ona gore re tle re kgone go kgwetša tšhireletšo re tle re kgone go tseba tsela re kgone go kgwetša dithuto re kgone go tseba tsela ya nnete le e sego ya mannete re kgone go ba batho ba ba kgethegilego gore ka gare ga morero re tle re kgone go kgwetša bophelo le tšhireletšo a nnamolela diatleng tša lenaba la ka le maatla diatleng tša bantlhoi ba bampaletšego gobane di boletše ka re modimo ona re phelang le yena o ile a re go tšee tšohle ka matšole di gakantšhago di tlišeng matsogong a ka di tlišeng go nna ke tla le lamolela di tlišeng go nna ke tla le namolela le seke la e twela ka bolena le dife nna ke tla le lwela ke ka mo molli a bolelago a re ka diatleng a nlamolela diatleng tša yo maatla lenaba la ka le maatla diatleng tša bantlhoi ba bampaletšego batlhoi ba gago ba yona ba mo paletse fela modimo a molwela a mo arogantšha le bona a mo fenyetša manaba a gagwe a mo ntšha ka gare ga diatla tša manaba a gagwe bona mollo yo wa go loyago segološeo go tshwenyago ge o ka tshepa ntate wa ka wa magodimong o tla go lwela wa tshepa ntate wa ka wa magodimong wa tla ka tseleng mona wa tsamaya le rena wa šikašika le rena segološeo o tla kgaogana wena ngwana ntate o tla kgwetša mmereko ge bo maketa o sa kgwetše mmereko o tla kgwetša mmereko ge bo sa roba le boroko o tla robala boroko ge be o na le tše tšohle ka moka go tshwenyago o tla arogana le tsona ka letsogo la ntate wa ka wa magodimong o tla go ntšha ka gare ga mašila goba ka gare ga mathata ao o lego ka gare ga ona ka gare ga manyala le bootswa jo o lego ka gare ga bona o tla go ntšha a nnamolela diatleng tša lenaba la ka le maatla diatleng tša bantlhoi ba bampaletšego ba be ba ntsogetše maatla mohla wa madimabe mme ka thekgwa ke yena morena a ntšhetša molaleng a nnamoletše ka gobane ke mokgahla o nnamoletše ka gobane ke mokgahla morena o ntlhekile ka gore ga ke na molato o ntšhetša a bona diatla ka sedi o ntšhitše ka go bona diatla tša ka di sena ditšhila o ntšhitše ka gare ga manaba ka go bona diatla tša ka di sena ditšhila o bone ke sena bosodi o bone ke sena boloi o bone ke sena tše dimpe ke sena bootswa
ke ka mo modimo a ile go a bona go le bohlokwa gore a ntamolele ke ka mo a bone go swanela gore a ntshe ka ga manyala o seke wa bitša morena gore a go lamolele o le ka gare ga manyala le wena ka wena go le wena seotswa go le wena moloi go le wena ene o tshwanela go thoma go latlhe dilo tšeo gore modimo a kgone go tla go lamolela o tshwanela gore o thome o latlhe bophelo mpe gore modimo a kgone go tla go lamolela o tshwanela ke gore o mo amogele pele gore a tla kgone go go ntšha ka gare ga mathatalo ka gare ga ona o seke wa re modimo lamolele mola e le gore pelo ya gago ke mpe wa re modimo lamolele mola go le wena moloi wa re modimo lamolele mola go le wena seotswa wa re modimo lamolele mola o utswa mola o na le pelo e mpe go seke go aba jwalo gobane modimo o tla tla feleletša a hloka ditsebe mo go wena mohlomongwe ebile a feleletša a go bolaya jwaka ge e le gore o tla ba morogaka ka go mmitša gore a go lamolele mola wena go le wena mo dira dibe tlogela tše dimpe pele gore modimo a tle a kgone go ba le wena a ntšhetša molaleng a ntšhetša molaleng a nnamolela ka gobane ke mokgahla morena o ntlhekeleditše ka gore ga ke na molato o ntšhetša molaleng a bona diatla tšaka ka go bona diatla tšaka di sena ditšhila gobane ke be ke swere tsela tša morena yena modimo wa ka ga nka ka mo hlanogela gobane ke be ke ntše ke tshwere tsela ya gago ka dinako ka moka ke ka moo a ipone go le bohlokwa gore a ntamolele ka senke ka mo hlanogela ke ka moo a bone go bohlokwa gore a nlwele ke be ke tebanya le ditaelo tšagwe ga nka ka e kgaoganya le melao ya gagwe o mpheditše ke sena bosodi ke itota ke šia molato bona ngwana ntate ge o ka itshepela ntate e šoma godimong wa tsamaya ka tsela tša gagwe o tla re le ge ba babe ba go lakane a go lwela a ba a go fenyetša efela ge o ka tsamaya ka ditsela tše di šele wa ba le diatla tše dimpe wa ba le diatla tša ditšhila wa tsamaya ka gare ga mekgwa e sa lokago bona e tebalele ngwana ntate ga gona modimo a ka tlego a tla go tshwarela ga gona modimo a tlogo go bona gobane wena ka wena o tla ba e le gore o šilafetše o tsamaya ka ditsela tše e sego tše maleba jalo ke a go tshepiša ngwana ntate ke re ge o ka kgaogana le bootswa wa kgaogana le boloi wa kgaogana le bophelo mpe wa kgaogana le go utswa wa kgaogana le lekgoyo wa kgaogana le tše tšohle ka moka ga tsona tše dimpe wa retolla pelo ya gago wa ene ya modimo modimo tla go gaogela ka gare ga melato wa gago modimo tla go lebalela wa tla ka gare ga areka e ya gago ye wa tla ka gare ga mmušo ona wa gago wa Innosloper Holiness Church ke moo tlo go kgwetša go hlapišiwa ka lentšu mme wa tsena ka gare ga tshebeletso wa tsena ka gare ga lebollo la bakgethwa ba Innosloper Holiness Church mme ya ba e le ge o apoga leiru ya ba e le ge o apoga senyama wa thoma go ipsina ka dikenywa tša go ba mokgethwa wa Innosloper Holiness Church ke dikenywa tse dintle dikenywa tše di tla go direla toka tša go direla khutšo bophelong jwa gago dikenywa tšeo di tla go fago letsogo le letelele le le tlo go kgona go fitlhelela tšohle ka moka ga tsona tšeo di kganyogago e le tše dintle o kganyoga tše dintle fela o sa kganyogo tše dimpe tšeo di sa lokago gobane modimo a ke a go fa tše dimpe gobane le ena go seyo mobe gobane ngwana ntate ke a go tshepiša ka gare ga ntlo ena ge o lokologile ge o tshwere tsela o lokologile tše dintle di tla tla go wena ba ba šetšego ba ile ba fola ka ga tsela ena ge ba e le gore ba bajwa tša serious gobane motho ga bajwa o kgaogana le boikgogomošo motho ga bajwa o fetoga ngwana ga a sa ba le kgopolo ya gore ke ya ka mongakeng ye ke ya ka mo emetše lena ba le go gaufi le ena gore le molage le moiše ka ngakeng ba le moišeng ka tsela ya nnete ka tseleng ya modimo jalo ge le molaga le moiša ka tseleng ye mpe le tla ba le go ya molaga e fela ge le ka mo tliša ka tsela ye ntle la mo tliša ka mo ngwakong wa ntate ka gare ga mohlapi wa Innosloper Holiness Church ya go tshepiša o tla fola immediately ya go tshepiša o tla fola same day
ke a go tshepiša o tla lokela ke tše tsohle ka nako ka moka ke ka moo re ka go paka re go bana ba modimo ba ile go batla mo ba tša serious ke bona ba ile go ba fola e fela ge taba le e le taba ya modimo letšatši le beile ke modimo ke ra kgona go ithibela gobane motho mang le mang mo lefatsheng mo o beetšwe letšatši le batlo go tsamaya ka lona ke ka moo o bone go le moradiso ba ile ba tsamaya ka moo bona bo inoši ba tsamaile bo moše ba tsamaile bo Atama ba tsamaile bo Abrahama Isaka le Jakobo ba tsamaile bo Dafita ba tsamaile bo Joshua ba tsamaile bo John ba tsamaile bo Zakaria bo Habakuku le ba bangwe ka moka ke ka moo bona ba tsamaile le rena re sa tlo tsamaya le nna motlhaka motlotla ke sa tlo tsamaya bona lefase le ya sepela modimo o tsweletša ditšhaba tša gagwe ka go fapana-fapana ka go seemo sa mo lefase tsamaya ka gore ka moka ga rena re ba fithi lefaseng la ka keno mme re tlo boela morago fela wa madimabe ke yo e lego gore o tla re ga tlile ka bo a palela ke go boela morago a kgaogana le go boela morago a ya ka lefaseng la diabolosi ka moo ke rego o seke wa tšea bophelo jwa gago wa go gafela matsogong a diabolosi o seke wa latlhega o seke wa tsamaya ka tsela e latlhegilego gobane ke be ke tshwere tsela tša morena yena modimo wa ka ga nka ka mo hlanogela ke be ke tebanya le ditiro tša gagwe ga nka ka e kgaoganya le melao ya gagwe o nkhweditše ke sena bosodi ke tota ke šia melato ke hlompha tsela ya gagwe ke morena o ntira se ntshwanetšego ge ke loka morena o ntirela tše di ntshwanetšego ge ke lokile pele ga sefatlhego sa gagwe a bone diatla tša ka di sene ditšhila gobane ga a phološe ba diatla tše di nago le ditšhila ga a phološe ba diatla tše di nago le disele o phološa bao e lego ba gagwe morena o na le ba gagwe ga a no re motho mang kapa mang lefaseng ya ba wa gagwe yo botho o go hwetša o le yo botho yo botho o go hwetša o le yo botho yo botho o go hwetša o le yo botho yo botho o hwetša o le yo botho monna wa go loka o hwetša o lokile monna wa go loka o tlo hwetša le wena mme wa gago o lokile yo botho o hwetša yo botho monna wa go loka o tlo hwetša le wena ntate wa gago le wena mme wa gago o lokile monna wa go loka o go hwetša o lokile moleta o hwetša o le yo moleta yo a lokilego o hwetša ya lokilego moleta o hwetša o le yo moleta mohlanogi o re ga o botege mohlanogi o re ga o botege gobane wena o hlakodiša ba botlana gobane wena o hlakodiša ba botlana o kokobetša mahlo a go ikgodiša o kokobetša mahlo a go ikgodiša ke wena o tukišago bone laka wena morena modimo wa ka o ediša leswitsi laka ge ke na le wena nka šwahlela sera sa manaba ge ke na le modimo wa ka nka sela morago ge ke na le modimo wa ka nka sela morago bona ngwana ntate lengwalo la rena le tlhaloša gabotse gore yo a nago le tshepo go modimo wa gagwe a ka fenya dirata gagwe yo a nago le tshepo go morwa wa gagwe a ka šwelalanya manaba wa gagwe yo a nago le tshepo go modimo wa gagwe a ka fenya modimo ke yena tsela ya gagwe ga ena bosodi lentšu la morena
ke seetša, lentšu la morena ke seetša, ke yena kotsi ya bohle ba ba mmotilego. Lentšu la morena ke seetša, ke yena kotsi la e bona bona ntwa ntate yela maswatsi ba bego ba itšhireletša ka yona ge ba hlabana ka marumo. Ke yena kotsi ya bohle ba ba mmotilego. Go ira gore go botile borena ke yena setšhireletšo sa gago. Go botile morena ke yena setšhireletšo sa gago, ke yena tlogo go lwela ka dinako ka moka. Gobane Modimo ke mang ge e se yena morena? Ke mang e a lego lentšu? Ke mang e lego lentšu ge e se yena Modimo wa rena? Ke ka fao ka dinako ka moka ke ditšo go botša ke re lentšu le tšwago ka mo ke lona le re tlo go fodiša ge le kena ditsebeng tša gago. Ga o tlo fodiša ke moriane mo sebakeng se sa rena, o tla fodiša ke lentšu leo le kenang ka ditsebeng tša gago, lentšu leo le tšwago molomong wa Modimo ka sebele, leo wena o tlo re go ka mahlo a gago o lebeletše wa bona e le leo le tšwago molomong wa Ntate Masete, gantši le lentšu le le tšwago molomong wa Modimo ka sebele. Lona lentšu leo le tlo go fodiša ka lentšu fela, o tla hlola ba bangata ba tshwetše gore ba rapeletše ba fodile ka lentšu fela. Rena ga re šomiše metšhiki tša lefase, re tshepetše Modimo wa rena wa legodimo, ke yena molwedi wa rena, ke yena yo wa tlogo go rolwela jwa ka ge le lengwalo le hlatselela. Ge o na le mahlatse tše nngwe o tla hlakana le bao ba šetšego ba fodile ba fodiša ka lentšu le, mme tla ba bona bawe ba tlogo go hlalošetša ka ga bopaki jwa lentšu. Gobane Modimo ke mang ge e se yena morena? Ke mang e lego lentšu ge e se Modimo wa rena? Ke yena Modimo mohlamiša maatla, ke yena Modimo mohlamiša maatla, mafatsela ya togo, ke yena Modimo mohlamiša maatla, mafatsela ya togo. O mphile maoto a komme, a nnametša thaba tšaka. O mphile maoto a komile, a nnametša dithaba tšaka. Ke dithaba tšaka tša kae? Thaba ya ka kua Pegasport le thaba ya ka kae? Ya ka kua thoko ya Giyane. Bona thaba ya ka Giyane ke mo a ilego a mpontšha ge ke tsamaiša tsela ya phodišo, mo e bego ke na le bana ba ka, bana ba Modimo, bana ba gagwe. Ke apere spiritual jacket se se blue. Bona re kotame ka gare ga lešaka leo e leng gore be le na le diphoulo tša about 1.5 mola le surrounda ke diphoulo gape le sa surrounde ke terata, le sa surrounde ke leboto, go le diphoulo to pole 1.5 then le surrounda ke tšeno. Re kene ka gare ga lešaka re le mo thabeng ya Giyane, mme go tsamaya taba ya pholo, go tsene ka gare ga pholo le bana ba Modimo. Bona ke bolela ka dithaba tšaka tše Modimo a mphile go tšona e le go thaba ya Giyane le thaba ya Pegasport. Thabeng ya Pegasport ke mo a mphile go melao teng yeo re tshwanetse go tsamaya ka yona rena bakgethwa ba Global Holy Church. O mphile maoto a komile, a nnametša thaba tšaka, a ruta diatla tšaka go hlabana, matsogo a ka a nganga borra bja tshipi, matsogo a ka a nganga borra bja tshipi. O ntshwariša kotsi ya phološo ya gago, o ntshwariša kotsi ya phološo ya gago. Bona Modimo o rile ga tsamaya le nna ya thabeng ya Pegasport, a nruta melao yeo tshwanetse o tsamaya ka gare ga yona ka ga kereke ya Global Holy Church. A tsamaya le nna go a fela beke e latela go tsamaya le nna ya thabeng ya Pegasport, a nruta ka tsela yewe le tshwanetse gore le fodišwe ka yona. Bona o nnametša dithaba tša gagwe, a mpha kotsi ya go phemela wena, a mpha maatla a gore matsogo a ka kgaole tshipi a engange kgaoge. O ntshwariša kotsi ya phološo ya gago, o ntshwariša kotsi ya phološo ya gago.
o nthekga ka tsogo la gago le letona. Bona ga ke tsamaye ke le noši ke ile ka go botsa ka dinako ka moka ka re ke na le mangolo ya mabedi a ke tsamayago le ona a o re šetse gore ile ra thika diabolosi ra lwa le ena ra mo fenya ra mo hlaba ka mahumo a le godimo ra mo fenya. Wena o itshepetse go diabolosi go lwela moloi o mang ka gore fentse kgoši ya gago mošimanyana. Wena o loiwa go ke baloi tšhabela ka mono re go thuše gobane baloi ba ke bašimanyana mo goreng. O nthekga ka tsogo la gago le letona, o nkgodišetša ka boleta jwa gagwe, o nthuletše dinao tša ka tsela, o thuletše dinao tša ka tsela, o thuletše dinao tša ka tsela. Tsela ya gona ke efe? Ke ya Enos Global Holiness Church. O nthekgile ka letsogo la gago le letona, ke beile hlogo ya ka sehubeng sa gagwe. O nthuletše tsela, thuletše dinao tša ka tsela. Ke efe tsela ya gona? Ke ya Enos Global Holiness Church. O thuletše dinao tša ka tsela, dikokoilane tša ka ga tša thekesela, dikokoilane tša ka ga di thekesele, ga di rurumele, gobane ke di thekgile ka yena ntate wa ka wa magodimong. Ka raka manaba ka ba swara, ka raka manaba ka swara. Ga ke gome ke sešo, ga ke gome ke sešo ka feleletša. O raka manaba bona o mphile maatla go raka manaba ka kitimiša, ebile ga ke gome ke se ka ba feleletša. Ke nna moemedi wa Enos Global Holiness Church. O mphile maatla a mpha kotsi. Bona kotsi e ka gare ga division tša ka ile ya ba gona kua morago ke ile ka tlhaloša ngwana ntate ka re ke bone dikotsi tša baswatsi tše tharo di tšhireleditše sehlaga sa dinonyana se e leng gore ka gare ga sehlaga se bego e na le dinonyana tše šupago tša mafotola di a hlabile di lebeletše kua godimo di bontšha gore gare di emetše mmago tšona motswadi ya ka lefetša go ja. Ke di bone life dilo tšewe go le bošego gare ke nwa metsi ke tlhapa matsogo mo go hand wash basin mo main bedroom ka mo bathroom ya mo main bedroom. Ka mahlo a nama ka kgona go bona sehlaga sa dinonyana se na le mafotwana for some couple minutes. Ya ba ile ge se lahlega for some couple minutes. Ya ba ge se timelela ka mahlo a ka nama. Jwale le kgono yona kotsi ela ka go e bona tšhiretše mafotwana lengwa la rena le a ikgatselela le re modimo o file nna kotsi ya go itšhireletša, a bula tsela, a bulela maoto a ka tsela, a thekga dikokoilane tša ka gore ke se ka thekga a nthekga ka letlhakore la go la go ja gore ke tsamaye le yena ke kitimiše manaba ka gago ngwana ntate go le mo go nna o tla ba le ngwanaka mme ke tla go kitimišetša manaba awe go fitlhela ke ba fetša nke ke ka goma. Ke a phatlaganya a sehlwe a kgona go ka tsoga, gona manabao ke a phatlaganya a sehlwe a kgona go ka tsoga. Ka gata ka dinao tša ka, o ntlhama ka maatla a ntwa. Wena morena wa ka o ntlhama ka maatla a ntwa. Bantlogedi o ba kokobetša tlase ga ka, ba ntlogela go maatla o ba kokobetša ka fase ga ka, ba ka fase ga ka. Ke wena ge manaba a ka a nneela ke wena ge manaba a ka a nneela dietse ka fediša ba ba ntlhoilego. Ke wena o nneela go manaba a ka gore ke kgone go ba fenya, ke fediše ba ba ntlhoilego.
ba hlaba mokgoši, manaba ka ba hlaba mokgoši, ba hloka monamoledi, ba bitša morena, a se ba arabe. Manaba ka ba hlaba mokgoši, ba bitša morena, a se ba arabe. Le wena wa itseba ngwana ntate, le go ikwa o roga ka modimo, ka tšatši la bofelo go bona o hlaka le bothata o bitša morena. Le ge o le ka sepetlele mohlomong kwa bohloko o bitša morena, mara o ntse o tseba gore ga o mo hlomphe ka dinako ka moka, o ntse o tseba gore ka dinako ka moka wa mo rogaka, o ntse o di tseba gore ka dinako ka moka ga o tsamaye ka tsela ya gagwe. E fela go le bothateng o bitša morena. Jwale le bona ba rile ge ba bona ba le bothateng ba bitša morena, e fela ga se nke ba araba. Jwale ke bomang, ke manabaka, ba bitša morena, e fela ke ka ba araba gobane ga ba tsebe. Jwale tseba ngwana ntate ka dinako ka moka gore ge o le matsogong a ntate o tla ba o tšhireletšegile. Ka ba šilaganya ba etša lerole le le tšwago phefo. Ka ba šilaganya ba swana le lerole le le tšwago phefo. Ka ba gataganya ba etša seretse mogolo kgotheng. Ka ba gataganya ba swana le seretse mogolo kgotheng. Seretse wa se bone ngwana ntate ke seo se dula go le tala o thapile pele ga gona. O nna moletše mohla wa meferefere wa setšhaba, o nlamoletše mohla wa moferefere wa setšhaba, o mpeile mmuši wa bantle, o mpeile mmuši wa bao ba lokilego, ga ke mmuši wa bao ba babe, ga ke mmuši wa baloi, ga ke mmuši wa dikebereshe, ga ke mmuši wa magodu, ga ke mmuši wa ba babe, ke mmuši wa ba bantle, ke mmuši wa ba lokilego fela. E le go ba maloko goba ba leloko la Enosh Global Holiness Church, ke mmuši wa mohlapo wa Enosh Global Holiness Church. O nna moletše mohla wa moferefere wa setšhaba, o mpeile mmuši wa bantle, ba nkutlelang ruri, ba ditsebe tše di kwago, gobane ba ditsebe tše di sa utlwego ke mang, ke ba bašebe. E fela ba utlwago ka re ga ke bua le bona ke le mohlanka wa modimo ba nkutlela sa ruri, ke bao ba kgethegilego, ke ba kgethwa, ke bao ba amogetšego ka ngwakong wa ntate ka gare ga Enosh Global Holiness Church. Ka ditsebe tše utlwang, ke lotšwa ke batho ba mathoko, ke lotšwa ke batho ba mathoko ohle. Ba mathoko ba nolega moko, ba rurumela, ba etswa dibong tsa bona, ba bohle ka moka ga bona ba batlang go nna ka mathoko ohle ba ntlhompha, ba rurumela, ba etswa mafilong a bona. Morena o gona, ke morena o gona, moretwa ke yena lentswe laka, moretwa ke yena lentswe laka, morena o teng, moretwa ke yena lentswe laka. Ke rile ga ke thoma ngwana tate ka re go tla bolela yena morena ka lentswe la hae, go tla bolela yena morena ka lentswe la hae. Lentswe le tlo bua mo ga se lentswe la motho wa lefase, ke lentswe la morena. Ke ka moo ntate ngwana ntate le lengwalo la rona le reng morena o teng, moretwa ke yena lentswe laka, moretwa ke yena lentswe la hae. Yo godimo ke yena modimo wa go mpholosa, yo godimo ke yena modimo wa go mpholosa, gobane ntle le yena ga gona yo mongwe a ka go re phološa. Yena modimo wa go mpea
ka le fetša yena modimo wa go mpea ka le fetša lena ba babe lena ba loi yena modimo wa go mpea ka le fetša lena ba babe lena ba loi yena modimo wa go mpea ka le fetša a mpea ka buša ditšhaba a mpea ka buša ditšhaba gobane ye nngwe ya division tša ka e ile ya re lentšula tla mo go nna morena a tla go nna a re kutulo ya lesome o lebelele ka kwa morago go bala mangwalo a ka kwa morago o tla a hwetša mme kutulo ya lesome ka re ge ke tsoga ke e bala ka hwetša ditaba tše di amantšhwa go le ministry wa kao mme le wena go kgontše nako bala kutulo ya lesome ka moka ga yona go tloga mathomong go fihla mafelelong ye nngwe modimo kutulo a ile go ampontšha le kutulo ya 22 o mpontšitše kutulo 22 mathomong ba fela nako a tla mpontšha ya kutulo 10 kutulo ya lesome go kgontše nako ngwana ka tlo e palele tšone yena modimo wa go mpea ka lefetša a mpea ka buša ditšhaba o nna moletše mohla manaba a ka a befetšwe o nna moletše mohla manaba a ka a befetšwe a nkgodiša gare ga ba ntsogetšego maatla a nkgodiša gare ga ba ntsogetšego maatla a ntlhakodiša diatleng tša monna e mošoro a ntlhakodiša diatleng tša monna e mošoro e le go mang diabolose le mang le bongwanabo yena ke tšona tšewe ke go lebogago ka tšona ke le gare ga ditšhabatšhaba ke tšona tšewe nna motlotlo wa gago ke go lebogago ka tšona ntate Masedi ke go lebogago ka tšona ke le gare ga ditšhabatšhaba gobane o nkgodišitše wa ba wa mpha maatla wa mpha le kotsi wa mpha le tsela ye ke sa tlo go tsamaya ka yona wa tiišetša dikokolwane tša ka wa nthekga ka letsogo la go la go ja wa tsamaya le nna ka kgona go lwa le manaba ka kgona go lwa le baloi ka kgona go lwa le dira ka di penya ka di gataganya ka di šilaganya ke tšona tšeo ke go lebogago ka tšona ke le gare ga ditšhaba wena morena ke tlotla leina la gago ke ikgantšha ka wena ke retla leina la gago ka dinako ka moka wena modira tše kgolo o phološa kgoši ye o e belegego o phološa kgoši ye o e belegego bona ke rile ge ke belega batswadi ba ka ba nagana gore ba belege morwa gantši ke se morwa wa bona ke le morwa wa ntate Ešo wa magodimong yo a ntlišitše go lefaseng ka morero wo a o tsebago yo a ntlišitše go lefaseng ka morero ka plan ye a bego a e tseba ge o tsena ka gare ga Innocento Holy Church o tla kgotša bopaki wa ka o tla go tlhalošetša gore ministry o thomile kae o thomile pele ga ge ke kgomarela popelo ya motswadi wa ka ke moo ke ilego ka tsebišwa motswadi wa ka a tseba ka nna pele ga ge ke kgomarela popelo ya gagwe wa fela mengwaga a tsebišitšwe ka nna pele ga ge ke kgomarela popelo ya gagwe tsena ka gare ga Innocento Holy Church ke moo ke go kgwetša ditaba tše ka botlalo o dira motlotlo wa gago ka botho tla fetša le leloko la gagwe go ya go ile o dira motlotlo wa gago ka botho tla fetša le leloko la gagwe go ya go ile bona ke go boditše batho ba ka re modimo o rile go tla fetša a re ke tla go hlogonolofatša ka tlhogonolofatša le bana ba gago le batlogolekuku ba gago go ya go ile mme ya ba babuši ba ditšhabatšhaba lefase ka bopapa ka bopepeta go ya go ile bona go bonala gabotse gore nna ntate Masedi le nna ke setlogolo sa Tafeta yo wa sa a tshepiša ke modimo gore
ke tla go hlogonolofatsa ka hlogonolofatsa le bana ba gago ka hlogonolofatsa le batlogolo ba gago le ditlogolokgoloko tša gago gore go be baetapele ba setšhaba go ya go ile go ya go sa fele le yena morena Jesu yo motsebao ke setlogolo sa tlapeta lengwalo la rena le fela mo ngwanantate ke dumela go menagane gore lengwalo la rena le go tlile se sengwe pele gage re ka rapela ra tswalela ke re ke dumela go menagane ngwanantate gore le kgono o tsebile gore yo o santse go mo tshepa ke mang ke Modimo go feta go tshepa dingaka tša lefase go feta go tshepa moprofeta wa lefase go feta go tshepa dibipe tša lefase go feta go tshepa manyala a mantšhia a batho ba lefase bao e leng gore ba le tshepiša maaka ka tšhireletšo le ka lerato la ntate Yeshua magodimong o filwe motlotswa yo o bolelago le ena fa yo we a kgethetswego setšhaba fela sa mainoši gore a tle a se diše a se šale morago a se ete pele a se eletše a se age a se fe bophelo ka tšhoša ye Modimo a mphilego yona le ka kotsi yeo a mphilego yona jale sebakeng sena bana ba ntate ke tla boela fase bitso la ntate morwana moyagalang mme ge re tla kena ka gare ga thapelo e re tswalele mmuši a re tswalele gobane le mathomelo go le ena a re buletseng a re ponye mahlo bana ba ntate re ya kgopeleleng mo lebitsong la ntate morwana moyagalang re etemogela ntate goba o ile a kena le wena le rona ka gara mosebetsi ona mme ya ba wena o tsamaiša go tloga mathomo go fita sebakeng sena ke ka mo ntate re bonang go tshwanetse gore re temogele gobane ke wena o ile wa re babalela wa re fa tšhireletšo go tloga nakong e fitilego go fita sebakeng se re le mo go sona le ga jale ntate santsane re ikopela go wena gore o re tšhireletšo o tsamaye le rena o re bee ka fase ga letsogo la gago la lephego la legodimo lephego la letsogo le letona mme e beele ge o re bolokile ka dinako ka moka o re tšhireleditše re re ge re gomela re tlogela lefase lena re gomele matsogong a ga gore bue go wena ntate diabolo se a se ke a thupa maphelo a rena a re iša ka letlhakoreng la gagwe re se ke ra tsamaya ka tsela ya tšatlego gobane o ile a re ruta ntate wa re maphelo a rena go kgetha rena ka tlholo e tswa go rena gore re nyaka go wela ka letsogong la gago ba ka tsebona ya diabolosi re rutile ntate gore ga gona katlholo ka morago ga lefu ka tlholo e ka gare ga maphelo a rena re sa le teng lefaseng jale ke ka mo ntate re ratang gore re babalele o supetsela ka dinako ka moka mme re re ge re phela re phele ka fase ga taelo tša gago ka fase ga dithuto tša gago gore ka dinako ka moka kgone go tla go tšhireletšega gore bana ba gago ba ba tswalegilego mahlo bao e leng gore ba sa atimeletše ke diabolosi ba sa tsamaya le mmušo ya diabolosi mmušo ya diabolosi yeo ba gokeletšago e mengwe yona e tšhirela ka leina la gago e dipitša ka leina la gago mme go le mmušo ya diabolosi o ba ntšhe ka gare ga manyalawe mo ba šupetsela ntate ba kene ka gare ga tiro ena ya gago mme ka ebe ba bolokegilego ebe bao e leng gore ba tla kgwetša dijo jale ka mafotwana a hlamilego a hlametse motswadi wa ona gore a tla kgwetše dijo mme mafotwana a tšhireleditšego ka dikotsi tše tharo sehlaga sa ona gore a se ke a fitlhelela ke se sengwe seo se tlogo ba sa tsena kotseng jale bana ba inoši bao re filego bona re nago le bona ka tseleng re ba kgopelela bophelo ba boloke ntate o ba bulele tšohle ka moka ga tšona tše dintle maphelong a bona o ba fe tšhireletšo ya gago o ba lwele ka dinako ka moka mme o ba fe kago le lerato le tšhireletšo go ya go sa felego re ikopela go wena ntate lebitso la gago ntate morwa le moyagelang amen re tebogela bana ba ntate re tla kopana gape sabatha e latelago jaaka ge re tseba bana ba ntate gore re nna re wiša gore tlhakalelena ka dinako ka moka go fela go no ba le matšatši a mongwe re le go rapalela go tlhakana le lena re dumela le gore le bakeng se se tla go tla ba le mabaka a mangwe a re tlo go pala go tlhakana le lena fela le re kgotlelele le tsebe gore nako e tla fitlha ra kopana le lena lebitso la ntate morwa le moyagelang amen